Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга Гребнев аатынан стадиоҥҥа оҕо аймах улахан дьон тус доруобуйаны тупсарыы сүүрүү уонна хаамыы декадатын чэрчитинэн маассабай сүүрүүгэ уонна скандинавскай хаамыыга муһуннулар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Дьокуускай куораттан автобус наймылаһан «Стимул» кулууп кыттыылаахтара элбэх буолан кэлэн түмсүүлээхтэринэн сөхтөрдүлэр. Скандинавскай хаамыы норуоттар иккардаларынааҕы ассоциациятын академига Скандинавскай хаамыы «Стимул» клубун бэрэссэдээтэлэ Матвей Иванович Лыткин маастар-кылаас ыытта. Билигин буоллаҕына пааркаҕа туохтан биэстэн сэттэ ыла дьарыктанабыт. Понедельник, среда, пятница мин иһиллэбин бэйэм. Оттон кыһыным буоллаҕына күнүс уон бииртэн бэйэбит эмиэ дьарыктанабыт. Манан дьарыктаныахха наада диибин. Доруобуйаҕа туһалаах. Эдэр дьоннор кэлэллэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ, кырдьаҕастарга да туһалаах. Стимул кулууп кыттыылаахтара хаамыыларын эти-сиини эрчийииттэн саҕалаан түөртүү буолан кэккэлэһэ туран стадиоммут тула киһи эрэ батыһа сылдьыах курдук ырыалаах хаамтылар. Араас хамсаныылары оҥордулар. Анал формалаах буолан дьону бэйэлэрин тула түмэ тардан ылаллар. Хаамынан дьарыктаммытым биир сыл буолла. Основном, основной сыалым диэн бэйэм доруобуйабын тупсараары киирбитим манна. Хонтуруостан иин босхолонору. Хаамай интэриэһиргээбитим диэн 14 километрени түһүүлээх-тахсыылаах сиринэн спокойно барар эбиппин диэн алтоомуттан тахмаан үөрэн-көтөн турабын. Академик Матвей Иванович Лыткин үгүһү элбэҕи кэпсээтэ, көрдөрдө. Билигин дьоҥҥо-сэргэҕэ сыыһа өйдөбүл баар. Бу тайахтаах хаамыыннан оҕонньоттор эмээхситтэр эрэ хаамыахтаахтарын курдук саныыллар. Дьиҥинэн эттэххэ, бу тайахтаах хаамыыга бары былчыҥын барыта үлэлиир. Кэккэлэһиннэри турартаан хаамтаран, тэрээһинин тута олоххо киллэрдэ. Уйбаан Егоров, Александр Ярков, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа.